Cisuni mas na lainsun mas tubun maindu 296 sia ananak tu asan kasusui. Maza sensia naan tu cia aiza tadadusa sia tasumapadangi. Naya hai musuhis kusain sia asan cia kauni mas tantutunguan tu asabahan. Ai kusain ta sia inai cia tu sia kaiu'unian tu tantutunguan cin sadusadu mas inai cia tu sinkuzakuza. Isain sia naan tu sinigu tu sia stili asan. Aiza tu dadusa sia tastumapadangi. Naya hai isain sia naicia tu huma kauni mas tantutunguan tu asabahan. Naya hai mailbuntu naya isain sia mukuzav asan kuzakuza. Cuni mas madaidaz mas inai cia tu sia huma, ngua naya hai mapatupatu namusuhus dau kusain sia asan. Ngua mahtunga sias manauaz tu sias huma libusan, ai ispishayap mas taintutungu tu sia taisisan. 回到這邊之後，我就以不破壞環境的這個原則下面，我去創造出就是大家都很喜歡的這個景點這樣子。 我們真的很愛這片山，然後也想跟大家分享這個山林的美好，也是才體驗的那種感覺。可是因為現在市面上很多露營區都是濫墾，可是其實有來我們這邊露過的人都知道，我們的樹真的很多。 Sain tu sias dadangian hai tutuza tu manungsivan at masiala sias into sinsusuaz. Ngua maza sain hai tutuza tu mais kusain cia hai mahtu malisvala. Maza tainidalah tu sias into mainduduazan hai nisaya makuni mas tubun supasupah tu sias kaiu'unian tu singkaluma singkakahna tu sias kadadan. Ngua cismaupa cia. Maza sias taintungu tu sia taisisan hai tutuza tu manaskal tadangan mas inai cia tu iskuzakuza. 現在有些營區，它雖然很豪華，可能是什麼六星級呀那種營區，可是那種營區反而不太吸引我們。 這個營區很特別啊，一般都是過度開發，然後整成一大片的平坦的草地，然後整個破壞整個地形地貌，濫墾。但是這個地方幾乎都沒有什麼破壞的情況，而且是在復育。 Punsupah into painsanan lainsun mas maupa cia tu sias iskuzakuza, isain sia asan cia tu mararaingaz hai tuvatu. Sadu dau mas maupa cia tu sias 296 hai. Ai tainsun saya mas takiasan tu sias taisisan tu masanbuta amin a islansan mas maupa cia tu iskuzakuza. 我們也看到了，現在的年輕人已經在覺醒了，已經知道說不能再失落什麼，所以一定要歡迎我們的年輕人，尤其是自己的族人，回到自己的部落來。 Tainisia mas tantutunguan tu sias Bunun cin tuba saya tu. Maza sia maupa cia tu sias iskuzakuza hai tutuza tu asa sias isang tu masanbut. Aupa laupuk dau sias paliuni mas dalah cin tu sias iskuzakuza hai niang mapithas tahu tu namakua sia kanadan. Pa sia supah sias iskuzakuza hai a nitu madauzung. Hai tu mais duanduan tu aizan mas masanbut tu madaidaz mas into tastutusa cin hai. Mahtu amin mingkaskun lainsun sai cin, mahtu nga imita huma sin mas libusan hai. Ai tutuza tu minuni mas imita tu sias iskasui. Vilian mapishayap.